Hello everyone, welcome back to my channel. In this video, I will looking for mini car in the following truck. So now I clean this one first. បាទអ្នកទាំងអស់គ្នាអានេះគឺជាប្រភេទ Monster Truck បាទប្រភេទ Monster Truck a very nice interesting Monster Truck. Let's move to the next one. បាទនេះវិញអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទនេះខ្ញុំគិតថាជាប្រភេទបាទប្រភេទអីដែរប្រភេទroad cleaner បាទនេះបងបាទ about this one បាទតោះឥឡូវយើង go to the next one បាទ super car ឬក៏គេហៅថា sport car បាទ super car ឬក៏ sport car អ្នកទាំងអស់គ្នានេះបាទ a very nice sport car បាទឥឡូវយើង check បាទអស់ហើយយើង clean បាទ clean a bigger truck. And then I throw it away from this place. Rồi lấy you check the next one. Check the next truck. Bà này cả hai thápประเภท motorcycle เนี่ยตรงนี้หรือก็ค่าทางประเภท motorbike อันนี้ประเภท motorbike បាទស្អាតណាស់អ្នកទាំងអស់គ្នានេះតោះឥឡូវយើងស្អាតពេកយើង go to the next one ប្រភេទឡានជោគមួយនេះបាទគៀក៏បានដែរអ្នកទាំងអស់គ្នានេះប្រភេទគៀផ្លូវគៀថ្នល់អីហ្នឹងណាបាទប្រភេទមួយនេះតោះឥឡូវយើង go to the next one racing car បាទ red color អ្នកទាំងអស់គ្នាបាទ red color racing car តោះយើងលើកយក clean a bigger truck a bigger Mobil Truk បាទនៅ Mobil Truk ណាអ្នកទាំងអស់គ្នា bigger Mobil Truk bigger truck អីហ្នឹងបាទតោះឥឡូវយើង clean ហើយយើង throw it away. So now let's go to the next one. Bye. Let's go. Check this one first. តោះយើងអ្នកនរគ្នាបាទនេះប្រភេទ Monster Truck everybody បាទប្រភេទ Monster Truck a very nice Monster Truck. តោះឥឡូវយើង check the next one. បាទនេះជាប្រភេទ ladder បាទ ladder truck ឡានចដាអ្នកនរគ្នាបើសិនជាចូលចិត្តវីដេអូមួយនេះសូមជួយចុច like comment ជាពិសេសបងប្អូនដែលមិនទាន់បានជួយចុច subscribe បាទសូមជួយចុច subscribe អ្នកមួយ Okay everybody, if you like this video please kindly let me know by comment below, like and especially subscribe to my channel. Thank you for watching this video. I hope you like. See you next time. Bye. Good luck.